Ауааԥсыра ақалақь ахаҿра арԥшӡара иалагахьан шьыжьнаҵы. Асааҭ 9 реиԥш рус рнапы адыркит Аԥсны аихамҩа аусзуҩцәа. 17-ҩык инареиҳаны идрыцқьон еизаз агәам, иқәыргон аԥаҭлыка ԥшыхақәа, абӷьыжә еизыҳәҳәаны ирбылуан. Дара рхахьы иргеит аихамҩатә аанҿасырҭа хада иаҵанакуа аҭыԥқәа ррыцқьара. Иԥшӡахар, ихаахар ҳа ҳзаҳан, аусураҿгьы ҳанааиуа ҳгәы иахәон, ҳаиуа ицқьазар рызегь, зегьы ирҭахуп, зегьы амисагома, ҳәаргома, зегьы ҳара ҳаҳтәоуп, иаҳхәаз абра иҳамоуп, аусура ҳанҭыҵуа иаашьҭны арыцқьарахь ҳцоит. Аԥсны амиграциатә усбарҭа аусзуҩцәа ракәзар, ааԥсарак ҟамҵакәа, аусугатә маҭәақәа рышәҵаны, анапҭарԥақәа рымӷаҵаны, ареспубликатә хәышәтәырҭа инаркны, ахәаахәҭратә ҩны Аҟәа маркет аҟынӡа идрыцқьон, 60-ҩык рҿынӡа ашьаҟамҩақәа еилдыргон. Убас еизыргоз агәам анаҩс акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа ртехникала иқәыргараны иҟан. Зегь ҳаидгылан ҳааит, ҳаигәырӷьоит, иаҭаху зегь ҟаҳҵоит. Ҳақалақь ԥшӡазароуп, даара иаҳҭахуп иԥшӡаз. Ҳхәыҷқәа, ҳмоҭацәа рзыҳәаноуп зегь зыҟаҳҵо. Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа зегь реиԥш идәылҵит ацқьара, ареспубликатә мшы рҽаладырхәырц, 100-ҩык инареиҳаны, гәыԥ-гәыԥла рыҽҽаны дасу рус иаҿын, шьоукы аҵлақәа ршьапқәеи амҩаҿы ықәыршәуан, егьырҭ аҳаскьын бааԥс дырхуан, џьоукгьы аҵла рымахәқәа хдырффон, уи аус иадрыԥхьалеит рхатә техника. Гәымсҭа ҩба адресла иуҳәозар, убри инаркны, управление капитального строительства аҟынӡа, наҟ-ааҟгьы амҩа, арыӷьарахьгьы, арымарахьгьы аганахьала арыцқьарақәа мҩаԥаҳгоит. Ишԥаҭахым, лассы-лассы иаҭахуп, ари ҳа ҳхаҿроуп, ҳара ҳақалақьоуп, иҳахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳҭыҵны зегьы ишахәҭоу, иҳамоу аҭыԥқәа рҿы ишахәҭоу иаҳрыцқьалар, ари ҳхаҿроуп. Иҳәатәуп, аус зуаз аусбарҭақәа зегьы рхатә техникала аус шыруаз, ақалақь ахадара ауааԥсыра зегь рахь иҟарҵаз ааԥхьара иақәҿырҭит, идәылҵит имаҷымкәа ауааԥсыра. Акоммуналтә маҵзурақәа ракәзар, ауаа еизыргоз агәамсам ақәгара иазыхиан. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.